Saya mohon maaf, Pak, Bu, kalau diundang ceramah ciddi mi onronna maroca atikku. Kalau ceramah maulid. Kenapa, Ustaz? Biasa de'pa to macceramah, tappai passu'ni pantenna pacama liwa loppona. Ya, tapi tana camata lanrisang. Oh, maroca atikku, makkeda atikku, bau, labani andalangnge. Ipassu to tawana pakua, pakapolse, padang, passu maneng tawana, maloppo maneng, tattamba rocana atikku, degaga yolona ustaz e. Ternyata Bapak Ibu sekalian, khususnya ibu-ibu yang di belakang, ye kuengkaki passiri atiang, ye iyaro atitta makere-kere mopi. Yang dikatakan oleh Bapak Bupati ta mungkin karena kemarin beda pilihan, tapi hancurkan beda pilihan ta itu melalui zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi misalnya ku majai nyawata, passiri atiangnge, peco iyaro atitta ku makkereng-kereng. Aga le pecokang, pecokang sikri lao ri Puang Allahu Ta'ala. Maka pada saat itu makkereng-kereng atikku nasaba maloppo maneng pantenna tau degaga yoloku. Ku pecoi.